Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Al-qawlu fi zammil hasadi wa fi haqiqatihi wa asbabihi wa mu'alajatihi wa ghayatil wajibi fi izalatihi. Bayanu zammil hasad. I'lam annal hasada aidan min nataijil hiqdi. Wal hiqdu min nataijil ghadabi. Fahuwa far'u far'ihi wal ghadabu aslu aslihi. Summa inna lil hasadi minal furu'i zamimati ma la yakadu yuhsa. Wa qad warada fi zammil hasadi khassah akhbarun katsirah. Bermula ini itu perkataan pada tercela dengki dan pada hakikatnya dengki dan sebab-sebabnya dan pengobatannya dengki dan puncak wajib pada menghilangkan kedengkian. Bermula ini itu penjelasan tercelanya dengki. I'lam, ketahui olehmu akan bahwa sungguh dengki pula itu sebahagian daripada hasil dendam. Dan bermula dendam itu sebahagian daripada hasil marah. Maka bermula dianya dengki itu cabang daripada cabangnya marah. Dan bermula marah itu dasar daripada dasarnya dengki. Kemudian bahwa sungguh bagi kedengkian daripada cabang-cabang yang tercela, itu barang yang hampir, yang tidak hampir dihinggakan akan dianya barang. Jadi pertama, ya, tateupeue lé tanyoe bahwa dengki nyan adalah natijah daripada dendam. Hasil jih daripada dendam. Dendam nyan hasil daripada marah. Nyoe buah idéh likot, karena marah yang terpendam, marah yang tidak sanggup dilampiaskan, maka jadilah dendam. Karena dendam, ya, terjadilah dengki. Maka marah nyan adalah, dengki adalah cabeueng daripada cabeueng yang terjadi daripada marah. Marah pokok daripada pokoknya dengki. Ya, jadi dasar jih marah, kemudian marah nyan melahirkan dendam, dendam melahirkan dengki. Jadi kedengkian nyan adalah cabang yang kedua. Ya, cabang yang kedua daripada marah. Pusat jih marah. Ya. Wilayah jih dendam. Daerah jih, peue keuh, dengki. Nyang teubagi wilayah. MPW nyan marah. Ya. Atau peue kheun DPP, pusat jih marah. Kemudian Ya. Wilayah jih dendam. Daerah jih dengki. Jadi pokok marah, kemudian ditimoh cabeueng nyang pertama, dendam. Dari dendam nyan imeucabeueng lom pada dengki. Kemudian bahwa sungguh bagi kedengkian daripada segala cabang-cabang yang tercela itu barang yang tidak hampir dihinggakan akannya barang. Furu' daripada kedengkian, ya, cabang daripada kedengkian hampir tidak terhingga, sangat banyak. Ya. Gara-gara dengki, timoh cabeueng-cabeueng laén lom. Nyang ubena cabeueng nyang itimoh nyan mandum-mandum tercela jih. Dubna le rab-rab han terhingga. Wa qad warada fi zammil hasad, dan sungguh warid pada tercelanya dengki, khassatan, khususnya, akhbarun kasirah, oleh hadis-hadis yang sangat banyak. Ya. Hadis yang khusus, ya, peue kheun neucela dengki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam nyan sangat banyak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatabah." Bermula kedengkian itu makan ia akan segala kebaikan. Sebagaimana barang makan oleh api akan kayu bakar. Jadi, meunyoe takalon lafaz hadis, "Al-hasadu ya'kulul hasanat." Kedengkian itu makan segala hasanah. Kon satu dengki makan satu hasanah. Nah, tapi satu kedengkian akan memakan banyak-banyak kebaikan. Ya, segala kebaikan. Kama ta'kulun narul hatab. Perbandingan jih sama seperti makan oleh api akan kayu bakar. Saban lagée apui ipajoh kayée bakar, kayée tho. Hatab nyan kayée nyang tho nyang geupeurgunakan untuk magun. Ya. Sebahagian daripada maklum, yang namanya kayu bakar sangat mudah terbakar dan cepat. Nyan ban bandingan dengki dipajoh kebaikan nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe. Wa qala sallallahu alaihi wasallama fin nahyi anil hasadi wa asbabihi wa samaratih. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada melarang daripada dengki dan sebab-sebabnya dengki dan hasilnya dengki. Peue neukheun lé Nabi, "La tahasadu, janganlah kamu saling berdengki. Wala taqata'u, dan janganlah kamu saling memutuskan. Wala tabaghadu, dan janganlah kamu saling marah. Wala tadabaru, dan janganlah kamu saling membelakangi. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dan adalah kamu itu segala hamba Allah, hal keadaan kamu itu yang bersaudara." La tahasadu, bék saling mendengki. Maknanya, wala taqata'u, bék saling memutuskan. Memutuskan hubungan satu sama lain, apalagi memutuskan silaturahmi. Wala tabaghadu, ya, bék marah memarahi, bék benci membenci. Wala tadabaru, dan bék saling membelakangi. Ya, meupeulikot-peulikot. Han peue kheun, han bersatu. Han bertemu muka dengan muka. Karena han item bertemu até dengan até. Peupok rueng ngon rueng. Nah, tadabaru nyan peue kheun peupok rueng ngon rueng, meupeulikot-peulikot. Ya, beu-o teuh berhadapan dengan ureueng laén, ureueng laén beu-o berhadapan dengan geutanyoe. Ya, saling membelakangi. Ya, membelakangi nyan sikap yang lahé gara-gara até tidak saling bertemu. Karena até meukleh-meukleh, maka tuboh pun meukleh-meukleh. Nyang ladôm tuboh sapat-sapat, até meukleh-meukleh. Na nyang ladôm tuboh meukleh-meukleh, até meusapat. Ya, macam-macam ureueng tu. Ya. Wa kunu, neupeurintah lé Nabi, adalah kamu itu segala hamba Allah, hal keadaan kamu itu yang bersaudara. Jadi antara satu sama lain, ya, geutanyoe beuna beujeuet keu saudara. Wa qala Anas, dan berkatalah Anas, "Kunna yauman julusan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Adalah kami pada suatu hari itu yang orang-orang yang duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, "Yatla'u alaikumul ana min hadzal fajji rajulun min ahlil jannah." Maka berkata ianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Keluar di atas kamu pada sekarang daripada ini jalan oleh seorang laki-laki daripada ahli syurga." Qala, berkata ianya Anas, "Fatala'a rajulun minal ansar," maka keluarlah seorang laki-laki daripada kaum Ansar. Yanfadhu lihyatahu min wudu'ihi, yang membersihkan ianya laki-laki akan jenggotnya daripada wuduknya. Qad alaqa na'laihi fi yadihi shimal. Sungguh menyangkut ia akan dua sandalnya pada tangannya laki-laki yang kiri. Fasallama, maka memberi salam ia. Falamma kanal ghadu, maka manakala diperdapatkan akan besok, qala sallallahu alaihi wasallam misla dzalik, niscaya bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seumpama demikian. Fatala'a dzalikar rajul, maka keluarlah demikian laki-laki. Wa qalahu fi yaumi salis, dan berkata ya Rasulullah akan dianya misal demikian pada hari yang ketiga. Fatala'a dzalikar rajul, maka keluarlah demikian laki-laki. Falamma qaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, taba'ahu Abdullah ibnu Amr ibnil Asi. Maka manakala berdiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, niscaya mengikuti akan dianya laki-laki oleh Abdullah ibnu Amr bin As. Faqala lahu, maka berkata ianya Abdullah baginya laki-laki, "Inni lahaitu abi, sesungguhnya aku itu aku marah akan bapakku. Fa aqsamtu alla adkhula alaihi salasan, maka aku bersumpah akan bahwa tidak aku masuk di atasnya bapak akan 3 hari. Fa in ra'aita an tu'wiyani ilaika hatta tamdiyas salasu fa'altu." Maka jika engkau berpendapat akan bahwa engkau bawa pulang akan daku kepada engkau sehingga lalulah 3 hari, Fa'altu niscaya aku perbuat. Faqala, maka berkata yang laki-laki, "Na'am, boleh." Fabattu indahu salasa layalin. Fabata indahu salasa layalin. Maka bermalam ianya Abdullah di sisinya laki-laki akan tiga malam. Falam yarahu yaqumu minal laili syai'an. Maka tidak melihat ianya Abdullah akannya laki-laki itu yang bangun ianya laki-laki daripada malam akan sesuatu. Ghaira annahu idzanqalaba ala firasyihi dzakarallaha ta'ala. Kecuali bahwa sungguhnya laki-laki itu apabila bolak-balik ia di atas tikarnya, niscaya menyebut ia akan Allah Ta'ala. Walam yakum hatta yakuma li salatil fajri, dan tidak bangun ianya laki-laki sehingga bangun ianya laki-laki untuk salat fajar. Qala, berkata ianya Abdullah, "Ghaira anni, selain bahwa sungguh aku, ma sami'tuhu yaqulu illa khairan." Tidak aku dengar akannya laki-laki yang berkata ia, melainkan akan kebaikan. Falamma madatis salasu, maka manakala berlalulah tiga malam, wakadtu an ahtaqira amalahu, dan hampirlah aku, itu bahwa aku anggap hina akan amalnya laki-laki. Qultu, niscaya aku katakan, "Ya Abdallah, wahai hamba Allah, lam yakun baini wa baini walidi ghadabun." Tidak adalah di antaraku dan di antara bapakku itu kemarahan. Marah. Wala hujratan. Dan tidak ada hujrah, meunyoe cungom. Peue makna hujrah? Jadi, meunyoe peue kheun ba hana peugah haba lhèe uroe kan hajar kheun. Tidak adalah di antaraku dan di antara bapakku itu marah dan Peue makna sentimen aju. Cut tahu ya. Walakinni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapinya aku itu aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda ia, "Kaza wa kaza." Demikian dan demikian. Fa aradtu an a'rifa amalaka. Maka aku bermaksud akan bahwa aku kenal akan amalan engkau. Falam araka ta'malu amalan kasiran. Maka tidak aku lihat akan engkau, engkau beramal akan amal yang banyak. Famal ladzi balagha bika dzalik. Maka bermula apa itu allazi yang sampai dengan engkau oleh demikian. Famal ladzi, maka bermula apa itu allazi balagha bika dzalika, yaitu sampai ianya allazi dengan engkau akan demikian. Faqala, maka berkata yang laki-laki, "Ma huwa illa ma ra'aita." Tidak dianya allazi kecuali itu barang yang telah engkau lihat. Falamma walaitu, maka manakala aku berpaling, da'ani, memanggil ia laki-laki akan daku. Faqala, maka berkata ia laki-laki, "Ma huwa illa ma ra'aita." Tidak dianya allazi kecuali itu barang yang engkau lihat. Ghaira anni lam ajidu ala ahadin minal muslimina fi nafsi ghasyan wala hasadan ala khairin a'tahullahu iyahu. Kecuali bahwa sungguh aku, tidak aku dapatkan di atas seseorang daripada muslimin, di dalam diriku akan tipuan dan tidak ada akan dengki di atas kebaikan yang telah memberi akan dianya kebaikan oleh Allah Ta'ala akan dianya seseorang. Qala Abdullah, berkatalah Abdullah, faqultu lahu, hiyallati ballaghat bika. Maka aku katakan bagi laki-laki, bermula dianya itu allati yang telah sampai ianya allati dengan engkau. Wa hiyallati la nutiqu, dan bermula dianya itu allati yang tidak sangguplah kami. Nyan. Jadi hadis riwayat oleh Anas, peugah lé Anas. Bak siuroe, kamoe para sahabat duek-duek di samping Nabi. Kemudian peugah lé Nabi, "Nyoe inoe siat treuk, akan teubiet rot jalan nyoe, akan muncul rot jalan nyoe sidroe ureuëng daripada ahli syurga." Lheueh nyan na siat muncul treuk sidroe ureuëng daripada kaum Ansar. Ureuëng Madinah nyang sambot ureuëng Meukah di saat Nabi hijrah. Keuadaan gobnyan, peue kheun, ban lheueh geupeugleh janggot daripada uduk. Oleh nyan, silop gobnyan geumat bak jaroe. Trok keunan geubi saleuem. Nah. Singoh neupeugah lom lé Nabi. Ka dua uroe. Uroe keu lhée neupeugah lom lé Nabi lagée nyan. Nyoe bak jalan nyoe, siat treuk akan muncul sidroe ureuëng daripada ahli syurga. Watée Nabi ka neubeudôh, nyan bak uroe keu lhée, watée Nabi ka neubeudôh, neuseutôt treuk nyan ureuëng agam nyan oleh Abdullah bin Amr bin As. Ya. Abdullah bin Amr bin Amrin bin As. Neukheun lé Abdullah bak ureuëng agam nyan, "Seubeuna jih lôn na masalah bacut, nyoe, na reukih bacut ngon ayah lôn. Ya. Na beungéh bacut. Gara-gara nyan ka lôn sumpah han lôn woe bak gobnyan, han lôn woe u rumoh seulama 3 uroe. Seandai jih droeneuh neutem puwoe lôn u rumoh droeneuh, ya, sampai 3 malam ukeue, nyan lôn laksanakan seunang that lôn. Ya, meunyoe neubi woe u rumoh droeneuh 3 malam." Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Jeuet, hana masalah." Tinggailah Abdullah di rumoh ureuëng agam nyan seulama 3 uroe 3 malam. Dalam masa 3 uroe 3 malam nyan, hana neukalon lé Abdullah ureuëng agam nyan bunoe geubeudôh malam. Ya, geubeudôh malam nyan lheueh teungeut, geubeudôh malam geujak seumayang atau geujak baca Quran, geujak ibadat, hana bacut pih. Nyang na sagai, watée geubalek-balek di ateueh teumpat éh, geubeuzikir, geuseubut nama Allah. Geubeudôh geujak seumayang na, hana. Watée ka geuéh nyan hana geubeudôh-beudôh, keucuali nyang keu untuk seumayang suboh. Ya, meunyoe ureuëng laén kadang na geubeudôh geutahajud, gobnyan hana. Ya, watée ka geuéh, ya, éh laju sampai seumayang suboh. Cuman nanti bolak-balik gobnyan, geubalek-balek di ateueh tika éh, geumeuzikir, geuseubut Allah. Oleh nyan neupeugah lom lé Abdullah, nyang na lom nyang keudua, keucuali hana lôn deungoe gobnyan ucapkan, gobnyan peugah bah, melainkan keubaikan. Seulama 3 uroe nyan, nyang geupeugah gobnyan seulalu keubaikan, hana haba nyang kon keubaikan. Óh watée ka lheueh 3 uroe, nyan kheun Abdullah, Lôn rab-rab, lôn anggab hina amal lagée nyan. Pakon geuanggab hina? Karena memang hana amal nyang leubeh. Lheueh seumayang Isya, éh laju beudôh teuh seumayang suboh. Watée ka lheueh lhée uroe nyan, geutanyong treuk lé Abdullah bin Amar. Peue teuma geutanyong, "Ya Abdullah, wahai hamba Allah, seubeuna jih tidak pernah terjadi antara lôn dan ayah lôn marah dan tidak ada sentimen. Lôn peugah bak droeneuh uroe nyan, lôn ngon ayah nyan na terjadi marah, na masalah bacut. Seubeuna jih hana. Akan tetapi, lôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah keu droen pulan-pulan. Lhée uroe meutai-tai neupeugah lé Nabi, nyoe dari jalan nyoe siat treuk akan teubiet sidroe ureuëng daripada ahli syurga. Lhée uroe meutai-tai neupeugah nyan lé Nabi. Gara-gara nyan, maka reuncana lôn, lôn teupeue. Nya, lôn pareksa peue teuma nyang amal droe. Nya, sampai neupeugah droeneuh lé Nabi asoe syurga. Ternyata watée lôn pareksa, hana le amal droe. Nya, hana le beudôh malah. Peue teuma seubab, peue teuma amal nyang menyebabkan droeneuh ureuëng nyang neujamin syurga lé Nabi? Ya, hai kan neupeugah lé Nabi ahli syurga, kan jamin. Ya, peue seubab, peue teuma amal nyang menyampaikan droeneuh pada martabat nyan? Geujaweueb, ya, lé hamba Allah nyan, "Hana amai lôn seulaén daripada peue teuma nyang ka neukalon lé droe. Lagée nyang kalon lé droe, nyang keu nyan nyang na amai lôn. Laén hana." Watée Abdullah bin Amar bunoe ka geubeupaleng laén, geuhôi treuk. Geuhôi geupeugah lom, "Hana amal lôn seulaén daripada peue teuma nyang ka neukalon lé droe. Keucuali nyang na bacut, ilôn hana sagai-sagai masalah deungon ureuëng Islam. Ya, hana bak lôn, ya, peue kheun tipu daya dan dengki terhadap seseorang daripada muslimin. Peue teuma keubaikan nyang ka neubi lé Allah Taala terhadap sidroe-droe ureuëng Islam, nyan bak lôn hana sagai-sagai dengki. Ya. Nyang keu nyan nyang na, laén hana amai lôn, keucuali nyang keu atra nyang ka neukalon lé droe." Neukheun lé Abdullah. Ya. "Faqultu lahu hiyallati ballaghat bika." Meunyoe meunan, nyan kheueh nyan amal nyang menyampaikan engkau pada derajat neujamin syurga lé Nabi. "Wa hiyallati la nutiqu." Nyan amal sesuatu nyang han kamoe sanggupi. Hana masalah deungon ureuëng Islam, nyan kamoe sang han sanggup. Ha. Arti jih, na masalah. Ya, walaupun lheueh na masalah nyan selesai. Meunyoe lé, peue kheun lé rajul nyoe pun, cit hana sama sekali geuh nyan. Ya. Lam ajid, hana lôn dapatkan di ateueh seseorang daripada muslimin ghasyan wala hasad. Ya, hana tipuan dan hana dengki. Jadi, ôt noe nyang ka u likot nyan geuh nyan. Ya, ôt mampu kheun malam jak pareksa lé Abdullah. Sampai keudeh u likot nyan hana masalah ngon ureuëng Islam, hana dengki meulimong pih ngon ureuëng Islam. Ya, nyan keuh nyan nyang menyebabkan laki-laki nyan neupeugah lé Nabi ahli syurga. Gimana? Gobnyan keu gob. Hana brok keu ureueng Islam laén, hana dengki ureueng laén, hana sapeue pih. Gob ureueng laén keu gobnyan nyan hana urusan. Ya? Ya. Arti jih, ya, peue keuh mungken na riwayat laén lam tabot teuh. Watée gobnyan hana geuéh lom malam, melainkan geubebaskan, geuleupaskan segala kaitan hamba Allah deungon gobnyan seuandai jih na. Seandai jih na ureueng Islam nyang beurmasalah ngon lôn, ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Geuhalalkan semuanya. Jadi, dari gobnyan hana masalah. Meunyoe ureueng laén na beurmasalah ngon gobnyan, hana geuteungeut malam, meunyoe gohlom geupeuglah, geupeumeu'ah keupada ureueng-ureueng nyang beurmasalah. Ya. Nyan keuh gara-gara nyan. Neukheun lé Nabi, neujamin lé Nabi gobnyan ahli syurga. Nyang amal laén biasa lah. Amal wajéb. Kan? Hai meunyoe ureueng teuga beuramal na qiyamul lail, lhée malam nyang geuluem lé Abdullah bin As bin Amar bunoe kan pasti geurumpok. Tapi gobnyan hana qiyamul lail. Ya. Hana geuibadat watée malam. Nyang na sagai, watée geubalek-balek teumpat éh nyan, geumeuzikir, sebut nama Allah. Ya, watée suboh tu beudôh, seumayang suboh. Nyan geukarang, eh? Geukarang lé Abdullah bin Amar. Mangat meuteuh nyang ureueng na beurmasalah nyoe hana geutuho woe. Ya, mangat geubi woe u rumoh rajul nyoe. Ya. Hana, keu teuridong buka teuh rahsia gitu. Sebenarnya jih nyang keubiet buet hana masalah ilôn ngon ayah lôn. Ya, cuma lôn peugah meunan, ngat neubi éh lôn di rumoh droe lhée malam untuk lôn keuneuk luem putra amal droe. Ya. Hana teujadi akan keudengkian, hana ulôn dapatkan akan keudengkian di ateueh keubaikan nyang telah memberi akannya kebaikan oleh Allah Taala akan dianya seseorang daripada muslimin. Hana dengki di ateueh keubaikan nyang neubi lé Allah Taala keu gob. Keubaikan nyan bahagian daripada nikmat. Ya, nah. Buet hana, tapi han ék tapeubuet. Ya? Buet hana, tapi han ék tapeubuet. Mangat tapeubuet buet nyang na dan brat. Hai meunteue nyan hana dengki keu gob nyang ka hana buet. Ya? Ya. Gulam bak u buet dan brat, tapi ék tagulam bak u ketimbang daripada peugleh até daripada hana dengki, ya. Geujeuet neukheun lé Abdullah bin As bin Amar pu, "Wahiyallati la natiqu." Ya, nyan amal nyang droe peubuet nyan kamoe han tanggong. Nah, tigleh total até kepada muslimin nyang laén. Hana iri, ka hana buet ngon jih kan? Meu iri pih kon buet, eh? Hana iri pula. Hana iri, hana buet. Tapi buet nyang paleng rayeuk nilai jih, nyang keu nyang hana buet nyan, hana iri nyan. Tengok daripada hana iri mangat takueh neuheun teuh. Kueh neuheun, hana iri, kan? Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Salasun la yanju minhunna ahadun, adh-dhannu wat tiyaratu wal hasadu. Wa sa uhadditsukum bil makhraj min dzalika. Idza dhuninta fala tuhaqqiq, wa idza tatayarta famdi, wa idza hasadta fala tabghi." Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula tiga perkara itu tidak lepas daripadanya tiga perkara oleh seseorang. Na lhée boh macam buet nyan hana ureuëng nyang lepas daripadanya. Pertama, adh-dhannu, buruk sangka. Ya, dhan buruk. Ya, dhan gét hana masalah. Ya, dhan buruk. Lheueh nyan wat tiyarah, sial. Ya. Arti jih anggapan ureuëng, ini sial, ini pulen nyan, ya, mandum ureuëng na beranggapan meunan. Ni wal hasadu, dan nyang keulhée dengki. Jadi dhan buruk, menganggap sial, lheueh nyan dengki. Nyan lhée macam nyan hana ureuëng nyang lepas. Arti jih peue? Berdasarkan hadis nyan, mandum ureuëng na sifeuet lhée macam nyan. Wa sa uhadditsukum bil makhraj min dzalika. Dan akan aku kabarkan akan engkau dengan jalan keluar daripada demikian. Ya, lôn peugah jalan keluar jih bak Nabi. Peue teuma jalan keluar, "Idza dhuninta fala tuhaqqiq." Apabila disangkakan akan engkau, maka jangan engkau pastikan. Apabila geutanyoe disangka brok lé gob, ya, nyan bék tajak pastikan. Nyan meunyoe dhuninta. Meunyoe dhananta, apabila engkau sangka, maka jangan engkau pastikan. Apabila geutanyoe tadhan brok keu gob, bék tatahkek, bék tapastikan. Nyan hana cocok, kan? Huköm phon nyang geularang bak nyoe kon dhan brok. Ya, dhan brok geularang. Pas majhul. Idza dhuninta, apabila disangkakan orang akan engkau. Fala tuhaqqiq, maka jangan engkau pastikan. Bila na ureuëng sangka brok keu geutanyoe, atau idhan lé gob keu geutanyoe, nyan geutanyoe bék tajak pastikan dhan gob nyan. Kenapa? Dhan brok nyan terjadi. Nah, nyoe jalan keluar. Jalan keluar supaya geutanyoe bék, ya, tadhan brok, bék brok dhan. Nah, dhan brok nyan adalah sifat mayoritas ureuëng. Ya. Maka meunyoe nyan kon mayoritas, mandum. La yanju, ya. La yanju minhunna ahadun. Meusidroe ureuëng hana lepas daripada lhée peukara nyan. Pertama, peue? Dhan brok. Ya, neupeugah jalan keluar lé Nabi. Kiban jalan keluar jih? Apabila gata disangka brok lé gob, nyan bék tajak pastikan. Ya. Bék tajak tabayun tadi. Tanyoe na idan isangka brok lé gob. Nyan bék tajak peupasti, peubeutôi gob nyan na isangka brok keu geutanyoe. Gob idan brok keu geutanyoe, geutanyoe bék tadan brok keu gob. Meunyoe idéh likot pu, dan brok. Alèh nyan pu mengintip, mengintai. Ya? Peukheun jangan kamu menyangka, karena sebahagian sangkaan itu adalah berdosa. Alèh nyan, wala tajassasu, jangan kamu mengintai kesalahan. Alèh nyan, apa? Bék mupat tu, ya. Wala yaghtab. Jadi, mengintai kesalahan orang lain, nyan adalah efek daripada dan bunoe. Phon-phon ureuëng geudan. Ya. Makna geudan inan kan diputuskan sesuatu yang brok. Ha, peukheun diputuskan oleh até geuh nyan saboh keburukan terhadap ureuëng nyang laén, sementara hana geukalon deungon mata dan hana saksi. Keu nyan dan brok. Ai ka lheueh peugah di likot. Ya. Kiban ya kheun dan. Keuputusan até geutanyoe terhadap ureuëng laén, tapi hana ikalon lé mata dan hana saksi. Nyan dan. Bila iputuskan lé até geutanyoe nyan atra nyang brok, nyan geukheun dan brok. Nya. Gara-gara keuputusan até meunan, terjadilah tajasus. Nya, dudoe ureuëng ingin geupastikan. Nya. Geupastikan pu, geujak intai, nya, pu beutôi geuh nyan sangka nyan pu han. Ya. Jadi gara-gara dan brok, terjadilah pengintaian, alèh nyan terjadilah upat. Bah meunan keudéh. Ya, meunan jih. Fala tuhaqqiq nyan bah meunan keudéh. Meunyoe geutanyoe ka isangka brok lé gob, bah meunan keudéh. Ya, bék geutanyoe gara-gara jih brok sangka keu geutanyoe, geutanyoe ibeudôh brok sangka keu jih. Ya. Wa idza tatayyarta famdi, dan apabila engkau anggap sial, famdi, maka lalukan olehmu. Karena waktu mengaji hana istilah sial di dalam Islam. Eh? Ha, hana sial, ya. Malah ureuëng watée geukalon tanda-tanda sial nyan, geucok keuputusan keu sial. Ya. Padahai hana atra nyan, nyang beulaku pu atra nyang ka takdir lé Allah Taala nyan. Ya, tidak ada sebab sesuatu yang membuat geutanyoe sial. Bila ka takalon tanda-tanda sial nyan, famdi, lanjutkan. Ya, bék peukheun lagée cerita ureuëng awai bah meunoe nyan, meunyekoh lé mie dari wie uneuen, nyan na peue tajak lé siai. Ya. Ureuëng awai ka na meunan. Ya, teungoh geujak jalan, syam, ikoh lé mie. Dari wie uneuen. Nyan han jeuet tapeulewat lé. Nyoe dari uneuen wie jeuet tapeulewat. Nyan kan tanda-tanda sial meunyoe bak ureuëng, ai teubagai ureuëng. Ya, nyan meuseuna lagée nyan kiban. Adak beuikoh lé rimueng kujak lom. Ya, kan? Ya, famdi. Nah, bék tapatéh keu tanda-tanda khial nyan. Ya, hana nyan. Tapi anggapan khial nyan teutap na bak ureuëng. Ya. Tiai that, cit ikeue droe kui peugah, han roh kutanyong, dah na péng keuneuk mutah. Ya, tiai that. Ya, hai kon hana rezeki tanyoe nyang kon tiai. Kiban? Menyesal. Hana. Menyesal ngon sial, lé-lé. Menyesal, sial. Jeuet na beda nyan. Ya, eh? Meunyoe sial nyan meuteu'oh meunyoe bahasa Aceh lom. Kon bahasa Aceh that pih. Malang. Malang, eh? Indonesia ke Malang lé ke? Nyan bah. Kiban? Hana istilah. Kan putra nyan. Gét, uroe gét peue, hana gét peue. Apa makna uroe gét? Uroe nyang sunat talakukan perbuatan tertentu nyan na. Tapi bék tapike tanyoe, nyoe meunyoe uroe nyoe tapeubuet, nyoe adak bukhueng ie muboh. Nyang keu, ha? Nyoe meunyoe uroe nyoe taseumula, adak bukhueng teutap boh ubé raya. Tapi meunyoe uroe laén tapula, adak meusé ujeuen hana boh. Nyang keu, kon gét meunan-meunan. Ha? Ya. Deuh, uroe gét na perbuatan tertentu nyang gét peubuet inan. Mana jih peue? Na sunnah inan. Na ikot Nabi inan. Na ikot para sahabat inan. Nyan na. Nyang meunan makna gét na. Gét ureuëng awai meunyoe geu-eu dara barô, meunyoe geupaih geujak u rumoh teungoh jak cok, teungoh ipuwoe ie deurimon, nyan beujadeh ju. Gét that-that nyan. Pakon? Teungoh jak cok ie. Ya, seubalek jih meunyoe geujak, teungoh sampoe broh nyang ka hana jadeh ju. Hana jadeh teuma. Dara barô, calon dara barô teungoh sampoe broh. Hana jadeh, hana. Teungoh sampoe broh. Hana gét sagai. Ya. Nyan ka meurok watée teujak. Ya? Ya. Ci jak watée cok uroe péng na sampoe broh. Ya. Ha. Nyan ban beungoh teujak. Ya. Atau ka seupôt, ka rhot broh sigoe treuk. Ya? Ya, kiban hai sampoe broh. Ya. Nyan atra tanda-tanda gét nyan. Nyan peue kheun ureuëng geukheun berpedoman kepada tanda-tanda sial nyan. Tiarah nyan hana nyan. Nyan lawét nyoe han reumpok lé daripada yak cok ie. Awak mandum ngon pakai tanyoe. Eh? Ya, meunyoe jameun kan na mon ikeue rumoh. Ya. Tikabeh ie lam guci yak cok mon. Ya. Nyan inoe pane lah. Nyoe teupula uroe Senin tu hana. Hai timoh, nyoe teupula uroe Senin, hai timoh, nyoe uroe Minggu, timoh. Nyan hanjeuet pih meunan, meunan. Nggak? Sabab al-mumbit nyan Allah pajan nyang neupeutimah lé Allah, timoh pajan. Uroe-uroe ai tadi. Geu ureuëng jameun, teuh geutajok jagong, geupeuphon-phon, nyan geumat tungkai, tukai. Tukai ka meunoe juga. Nah. Hanjeuet mat meunoe ureuëng peuphon. Beumeukhôb meunoe. Mam nyang meukhôb meunoe ka peuet boh uruek nyang ék teutap. Ha. Untuk peuphon tau, keupeue geutôb meunoe. Meuteu'oh ngat peunoh aneuk. Meunyoe geumat meunoe, nyan sikhan sagai nyang masoe. Sikhan keunoe ujong hana soe. Ya, untuk awai. Ini hanjeuet khém-khém ureueng beuphon nyan. Wah. Hanjeuet khém-khém, ureueng beuphon top tukai phon hanjeuet khém-khém. Masukkan gigi. Hanjeuet deuh igoe luwan. Ya. Hai beh masoe jagong. Ma uroe nyoe meunyoe jagong nyan teutajok nyang keu beurangkaban jeuet tamat tukai. Ya, kan? Nyang keujeuet, ya, atra lagèe nyan, ya, jeuet tapatéh that. Nah. Ureueng jameun pula japli geusie manok, sie manok khanduri hana masalah. Na geulawok lom man peue kheun, geucok nyan aneuk japli geulawok-lawok ngon darah, darah manok. Untuk phon, phon. Ngat mirah boh. Mam pane capli nyang boh jih hana mirah. Kan? Nah. Nah, mandum mirah boh. Nah. Ya, nah. Jadi, kon gata tamumat that, ya. Ya? Dan hamba nyoe bak haba lagèe takdir Allah Taala dan Dan jroh geutanyoe keupada Allah Subhanahu Wa Taala, nyan tanda Allah neuneuk takdirkan keu geutanyoe lagèe tanda nyan. Ya. Geutanyoe kiban, peue kheun Allah kiban nyang disangka oleh hamba. Watèe geutanyoe tasangka gèt, nyan jeuet keu dali bahwa Allah neukeuneuk takdirkan keu geutanyoe nyan lagèe nyang geutanyoe sangka. Meunyoe tadan brok, nyan atra nyang tadan brok nyan akan ditakdirkan. Makna jih peue teulat takdir? Kon cit. Kan? Ya. Nyan jih meuputa-puta na. Watèe Allah Taala neuneuk takdirkan nyoe keu geutanyoe, geutanyoe roh tadan nyan. Watèe Allah Taala neutakdirkan, ka lheueh takdirkan pulen keu geutanyoe, geutanyoe roh tasangka pulen. Nyan bah. Ka. "Wa idza hasadta fala tabghi." Dan apabila kamu dengki, maka janganlah kamu melewati batas, buah. Fala tabghi. Maka janganlah kamu melewati batas. Na riwayat laén, wa fi riwayatin, "Salasun la yanju minhunna ahadun, wa qalla man yanju minhunna." Ya. Wa fi riwayatin, "Salasun la yanju minhunna ahadun, wa qalla man yanju minhunna." Bermula tiga perkara itu tidak lepas daripadanya tiga perkara oleh seseorang, dan sedikitlah siman yang lepas nyaman daripadanya tiga perkara. Ya. Fa asbata fi hadhihi riwayat imkanan najati. Maka neupeuseubut ianya Rasulullah di dalam ini riwayat akan kemungkinan lepas. Ya, kemungkinan lepas. Meunyoe dalam riwayat yang pertama bunoe, "La yanju minhunna ahadun." Tidak lepas seseorang daripadanya tiga. Dalam riwayat nyoe na, "Wa qalla man yanju minhunna." Dan sedikitlah siman. Arti jih, na ureuëng nyang najah daripada lhée peukara nyan. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, "Dabba ilaikum da'ul umami qablakum, al-hasadu wal baghdha'u." Menular. Dabbah nyang makna droe, meunyoe bak binatang kan meulata-lata. Nah, nyoe menular mantong penyakit tu. Dabba ilaikum damul umami, menular kepada kamu oleh penyakit segala umat-umat yang terdahulu. Segala umat sebelum kamu. Al-hasadu wal baghdha'u. Dan bermula dia, teuh penyakitnya, al-hasadu, dengki dan marah. Marah-marah. Baghdha. Eh? Ho makna droe na. Wal baghdhatu hiyal haliqatu. Dan bermula baghdhah, dia baghdhah itu haliqah, pencukur. Hah? Pencukur. Haliqah. Bèk bermakna perempuan cukur tu. La aqulu haliqata sya'ri, tidak aku katakan akan pencukur rambut. Walakin haliqatad din, akan tetapi aku katakan akan pencukur agama. Ya. Nyan penyakit, ya. Nah, dengki dan baghdha. Ya. Marah-marah. Ya, marah-marah nyan, ya, nyan adalah pencukur. Ya. Tikin peunyuko nyan, tapi kon untuk cuko ôk, kon untuk cuko bulèe, putra cit agama cuko. Ha, ipeugadôh agama. Ha, lagèe sikin ipeugadôh ôk, ha, peucukur, sikin peucukur ipeugadôh ôk, meunan baghdha bunoe nyan dipeugadôh agama seseorang. Wallazi nafsu Muhammadin biyadih, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Wa la tu'minu hatta tahabbu. Ala unabbiukum bima yusbitu dzalika lakum? Afsyus salama bainakum. Dan bermula Tuhan, bermula diri jiwa Muhammad, itu sabit dalam kekuasaannya Tuhan. Itu tidak masuklah kamu akan syurga, sehingga kamu beriman. Dan tidak akan berimanlah kamu, sehingga kamu saling mencintai. Ketahui olehmu, aku beritahu akan kamu dengan barang yang dipeuteutap ianya barang akan demikian bagi kamu. Afsyus salama bainakum. Viralkan olehmu akan salam di antara kamu. Nah. Neupeugah lé Nabi, neumeusumpah Nabi, "La tadkhulul jannah." Han tamong syurga gata, sehingga gata beriman. Dan han akan sempurna iman gata, sehingga gata saling mencintai satu sama lain. Ya. Peugah lé Nabi, ya, ketahui olehmu, aku beritahu akan kamu dengan ma yang ipeuteutap ianya ma akan demikian. Demikian pun mahabbah, tahabbub. Ya. Ya, untuk menyebutkan, untuk mewujudkan saling mencintai kiban. Afsyus salama bainakum. Fasyakan olehmu akan salam di antara kamu. Saleuem nyan beuviral, beupaca, tadi. Nah, meurumpok ureueng, "Assalamualaikum." Nah. Nyan untuk timoh berarti, ya, fasya saleuem nyan salah satu sebab untuk menimbulkan mahabbah di antara sesama. Ya, meunyoe geutanyoe kana mahabbah keu gob, gob mahabbah keu geutanyoe, itu baru terjadi tahabbub, saling mencintai. Ya, langkah jih yaitu dengan saling memberi salam. Tanyoe nyang meunan, kan? Teutajak atau teumpat ngon ureueng hana turi, teukalon ureueng gli tu. Hah? Teukalon ureueng gli tu. Ban trok ni, "Assalamualaikum," itu. "Waalaikumsalam." Kan teuhah di jantong teuh. Nyang ngon assalamualaikum. Pike nyan sang awaknyan lawan. Ya. Bantu keu dia ka. Assalamualaikum. Meunan cit keu. Pike nyang kon ngon geutanyoe nyan. Ban tatrok geutanyoe, "Assalamualaikum." Oh, ngon gob. Timoh mahabbah. Nyan meuri ju. Ya, tiep ureueng geujak ngon teumpat meurumpok ngon geutanyoe di teuh, meuri, ya. Ureueng meuagama. Ya. Ureueng amalkan agama. Kadang dia teukalon lahé geuh, ya, hana hi. Tapi gara-gara geubi saleuem, ya. Ya, langsung itu baca lé até tibang gadang. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.